¿Cómo son los hombres ideales? Dana. Los hombres ideales, mira, son respetuosos. Sí. Si le dices a un hombre vete, se va. Pero si le dices a un hombre ven, viene. Le gustan los respetuosos. A ver, Mateo, ¿tú qué hubieras contestado? Porque el punto se lo llevó Dana, pero ¿tú qué hubieras contestado? Bueno, la verdad no existen, las mujeres los idealizan.